Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually. In the name of Jesus, nan cungah thar in daihnak tlung ṭhan ko seh. Thlarau lei in ṭhanchonak, taksa thinlung damnak le chawva lei thluachuah a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen. Kan Pathian a ṭha tuk tuzan lei zong zumhnak faith part 2 chimnak caan ṭha kan pek ṭhan. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. David kha kan Pathian nih temple sak a senh lo i a fapa tu a sakter. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian bia thlah a duhmi mi tampi hna lakah thlah a senh lomi minung an tampi. Cu hna lakah bikin kei atu zongah a bia thlahnak caan ṭha ka pek caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei hi tuante ka rak ṭhu. Kannih Canada cawn ni hnih ni si zanlei tu hi 4 le 40 rak tling cuahmah. Hi tuzan hi zumhnak faith part 2 ka rak kal lai. Part 3 ai ready cang, part 4 ai ready cang. Part 5 ah hin dihnak ka rak tuah te lai i faith hi zumhnak hi part 1 kha tu kha nazi pakhat le minute 20 hrawng kal i a dang bantukin nazi pahnih pahnih kal awk an ṭha lo. A khor khor te num le ni hi tuan i part 1 ka kalnak kha faith zumhnak kan timi le zumh believe kha te an system an kal ning kha a cawh an part 1 ka van chim le tu hnu tu hi cu part 2 le part 3 le part 4 cu amah zumhnak lawng te kal la faith lawng te kal lai. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Tangka loin thil na caw kho lo te, nupi va nei loin fa neih khawh zong kha si lo. Cucaah thil pakhat khat number one kha zuan hmasat hnawmi um. Cu pakhat hnu ah khan step pahnih pathum pali kha tak khan kan kal kho. Cucaah zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo timi khi ti Hebrew 11 ngan 6. Cun a van bawmtu ah kan hman lengmang mi Korin kuat hnih ngan 5 7. We walk by faith, not by sight te kan hmuhmi si loin zumhnak in kan kal hei ti. Cun Rom 10:17 kan chim lengmang mi faith come by hearing, hearing by the word of God te mah kha te kha pa tuan ah ka rak kal ciami kha solo in thu ka van lut ta la. Tuzan i part 2 zumhnak faith part 2 kal dingmi hi zumhnak phun 18 kan Bible cu chungah te kan Mirang ah khan cun 18 tiang tiang biafang a hmang lo. Le kan nih kan Lai ca tu kha te biafang tam deuh kha kan hman caah khan ai khat ko mi kha biafang ah dang ah hman ruang khan a biafang kha thlau ka duh lo ruang kan Lai a leh ning te khan ka rak kah lai. Cun Mirang zong kah chi lai i ka chim bantuk khan Mirang i word hra hrawng hmanmi kan i Lai i word lei 15 hrawng a phak tik khan kan Lai a leh ning kha a tam deuh. Cun a nganh mi zong kha tampi cu ruang khan Mirang hin ka rak kal ting kal la i tuzan i a kan hruaitu dang han Salm 112 a hme 7 in 8 karlak te kha kan hruaitu si lai. Zumhnak phun 18 chungah phun khat thawngchia thei kha ṭih lo ti. Thawngchia thei a thi lo, thawngchia thei a ṭih lo cu zei a zumhnak a ṭhawngmi an si. A lungrethei thinphang an um lo ti. Doubt timi a thinlung ruahnak um lo, zeicah a zumhnak a ṭhawn ruangah a si ti kha ka hin a zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha ai bochan ti. Cucaah zumhnak ṭhawn kan timi cu Pathian i bochan kha si ko. Zumhnak ṭhawn kan timi cu Pathian bia cung i dir bak kha si ko. Zumhnak ngan kan timi, zumhnak ṭhan kan timi cu Pathian bia kha nifatin te ipi thawhpi timi kha zumhnak ṭhan kha si ko. Zultu hna nih Bawipa kan zumhnak hi nganter deuh an ti, ṭhanter deuh an ti. Jesuh timi hna cu zumhnak nganpi nei hau lo. An ṭam ci tia te nan neih ahcun tlang kha thawn te lai thawn ko la, ṭhial cun nai ṭhial ko la ti. Zumh timi. Belief system ah khan tam nawn ka chim mah kha zawn te kha an i tlaih ruangah khan te ka van luh ṭhannak si. Zumhnak a neimi caah cun zei thil poah a si kho ti Jesuh nih. Cun hika zawn ah hin a zummi caah cun zei poah a si kho ti zong ai khat. Zumhnak a neimi caah cun zei poah a si kho ti zong ai khat. An pahnih bak kan an ṭhawn ning, an thil ti khawh ning ai dang. A kal ṭimi an si i cu an cungah cun Pathian bia kha an i tlaihmi si ko. Pathian kha an i bochan, Pathian bia kha an i bochan. Kaa zawn faith ṭhawnnak 18 phun 18 chungah hin a kan hruaitu dingah te a zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha ai bochan timi si lai. Tuzaan hi tlawmpal te teaching he preaching he ka rak lut chih lai i ka ruahnak ah nazi pakhat hlan ah ka dih lai tin kai ruah. Pa tuannak ah na tlawm deuh. I Bible ka rak ka dingmi zumhnak phun 18 si ruang khan te phun 18 le 19 ma ka neih tu pakul de kha nazi pakhat ah minute 2 hrawng kal ning la minute 40 hrawng chim se i karlak ah khan preaching tete tete khan ding kha ka ṭial mi ka luh sual a si ah khan cun nazi pakhat hrawng ka rau te la ti zong kha theihter ka van duh hna. Okay, rak hna seh. Tuzan zumh faith zumhnak faith timi part 2 kan hruaitu ding ahcun thawngchia theih kha ṭih lo, zei ruangah a zumhnak a ṭhawng, Pathian kha ai bochan, Pathian bia kha ai tlaih. Lungrethei in um lo, zei ruangah a zumhnak a ṭhawng, Pathian kha ai bochan, Pathian bia kha ai tlaih. A thin a phang lo, zeicah a zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha ai bochan. Salm 112 a hme 7 in 8. Bawipa nih thluachuahnak a thar in kan pek piak ṭhan ko seh. Okay, kan rak lan hna lai. Zumhnak faith phun 18 te phun 18 um. Ka zawn ah hin phun 15 ka van kah lai i phun hnih hi phun thum hi tuzaan i a kan hruaitu kha pakhat kha van telh lo te zumhnak ṭhawngmi kha Salm 112 7 8 kha a donghnak ah dihnak ka van tuah la a dang pahnih ka van chap lai i cuticun 18 he kan kal te la. Cun ka zawn 15 chungah hin ka hin kan Lai nih a hmanmi biafang pawl kha te Jesuh nih ya nan zumhnak a ṭhawn lo, nan zumhnak nan thlau, nan zumhnak nan hrawh, zumhnak nan ngeih lo hei ti tiang khan a ti hna le mah kha a biafang mi man lawng te kha kan rak zoh hna lai i pakhatnak ah Pathian pekmi zumhnak ka ti. Pa tuan ah ka chim cang. Tampi Bible pali panga hrawng refrain ka van kah. Zumhnak kan timi hi zumhnak loin without faith Pathian kha lungton khawh a si lo caah Pathian nih ka lung ka tong cio hna seh ho miphun paoh nih hin minak zong nih mirang zong nih Laimi pa Laimi nu zong nih te ka lung hi ka tong cio hna seh ka tong kho cio hna seh ti ruangah zumhnak kha fair tein a kan pek tiah vei hnih vei thum ka chim cang. Cucaah zumhnak kan nei dih. Pathian sinin kan hmuhmi si. Bible chungah cun Pathian pekmi a ti lo. The Spirit pekmi ti caah the Spirit in a hman i the Spirit cu Pathian cu thlarau a si ti caah amah thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. Amah Pathian ṭhiamṭhiam kha si ko ti khawh a si. Cu pakhatnak ah te Pathian pekmi zumhnak Pathian pekmi zumhnak a si caah Efesa ngan pali panga paruk na khan zumhnak pakhat lawng a um te. Baptisma nak pakhat lawng um te, Pathian pakhat lawng um te. Le part one ah khan a hmun zungzalmi thil pathum ka van kah hoi. Zumhnak, kan Pathian bia, ruahchannak te, le dawtnak, sorry, I'm sorry, dawtnak, zumhnak, ruahchannak kha pa tuan ah ka van kah cang. Mah kha khin ai pehtlai. Pathian pekmi zumhnak cu pakhat bak si. A si ah zei ruangah dah hi vialte zumhnak 18 hi ka kah ne ti ahcun kan zumh ning kha ai dang. Oh, Lord help me. Glory to God. Zumhnak kan timi cu faith cu just one faith God give us. But here, what we found in the scripture, 18 I found it. Cucaah zumhnak 18 kan hmuh khawhnak hi kan zumh ning kha ai dang. Natein Pathian pekmi zumhnak cu pakhat bak si. Efesa ngan pali panga paruk ah zumhnak cu pakhat bak si ti. Le cu zumhnak pakhat cu a zumhnak a ṭhawng kan ti lengmang mi, a zumhnak a fek kan ti lengmang mi, zumhnak pakhat a kan pekmi pakhat nih cun zeidah ai tlaih? Pathian bia bak kha a ngei i a zumh i action i kan ti lengmang kha a tang kan rak kal te lai. Chin Hillsong Ministry nih faith, believe, mah hi pahnih nih te zumh zumhnak nih a kalpi mi kha statement pariat ka nei ka ti kha ka chim lengmang ka zong ka van nolh dih te la tang te hin. Oh, Lord help me. Cucaah zumhnak kan timi nih cun Pathian pekmi cu pakhat te lawng um. Cu pakhat a kan pekmi nih cun zeidah a zumh? Pathian bia bak kha a zumh i a ngei i a kal. Zei ruangah dah hi vialte zumhnak 18 bia rak chuah ne ti cu kan zumh ning ai dang, kan hmuhmi ai dang, kan ngeihmi ai dang, kan relmi ca ai dang. Pathian bia na rami si ti caah Pathian bia a relmi cio kan si, a study mi cio kan si ahcun kan zumh ning ai khat. Mah kha Pathian pekmi zumhnak pakhat a timi pakmah cu pakhat cu a si. Kan relmi cauk ai dan caah, kan ngeihmi minung pawl ai dan caah, kan umnak hmun ai dan caah kan zumh ning tu kha hi vialte rak chuahnak a si. Cucaah zumhnak 18 tuzan kan kah dingmi hi zei ruang dah chuah kan zumh ning ai dang, kan hmuhmi ai dang, kan relmi ai dang, kan ruahmi ai dang te, kan tuahmi ai dang te, kan umnak ai dang. Cu ruang zong ah khan hi vialte 18 rak chuahnak si. Okay, hi ka zawn 15 ka rak kah lai, pathum ka hnuk ah donghnak ka rak hman te lai. Khuazei ah hin dah nai tel ve. Pakhatnak ah hin Pathian pekmi zumhnak, zumhnak kan neihmi hi fair tein Pathian nih ka lung ka tong kho cio hna seh tiah a kan pek dih, kan neih dih. Pahnihnak ah anṭam ci tia te, ngaw te ti zumhnak te, cucu Jesuh nih chim. Pathumnak ah zumhnak ngei lo ti hna. Ya zumhnak nan ngei lo ti hna. Zumhnak an ngei ko. Jesuh nih zeitik hmanh ah mithi kha mithi a ti lo. A ling telet in chim ti ai hngilh a ti kha. Kha bantuk khan zumhnak nan nei lo a ti an zumhnak nan nei lo a ti duhmi si lo. Nan zumhnak khoi dah nan chiah? Ya nan zumhnak nan hman lo. Zumhnak nan neihmi kha khoi ah dah nan hman la? Atu bantuk in nan hman awk ci cu. Nan zumhnak a tlawm, nan zumhnak a der, nan zumhnak a za lo. Khoi dah nan zumhnak um? Ya zumhnak nan neih rih lo ti tiang hna an ti le ti dan hna kha bianek khin a ti hna. Zeicahtiah an zumhnak kha a hman zia an thiam lo, a cawnpiaktu an nei rih lo. Jesuh nih zumhnak hman dan kha a cawnpiak bal hna lo. Kha ruang zongah khan zultu pawl kha te a ti hna kha sala. Zumhnak kong ah hin a ti tam bikmi cu a zultu amah a zultu kha an si bik ko. Anmah lengmang kha timi hna an si ko. Okay, palinak ah zumhnak hme ka ti. Zumhnak hme mi hna na si ve maw? Zumhnak ṭhawng a kan hruaitu ding Salm 112 pasarih pariat ka ti. Paruknak zumhnak der an i khat ko hna hme le der pawl hi za lo zong ah ai khat in tuah khawh si nain kan Lai nih khan a leh dan kha a biafang kha thlau lo ka duh ruang ka van kah bia si. Pasarihnak zumhnak thlau te zumhnak hna thlau khawh a si. Zumhnak thlau timi cu hman lo, zei rel lo te talei chim ahcun Samson te hna kha zumhnak an nei maw nei? Pathian nih zumhnak pek hna, vision a pek hna. Ka cucu nu ah nu dawh ah an hman an thlau ti khawh sala cu kha pawl kha zumhnak thlau timi cu a zumhnak a hmang lo nu ah a hmuhmi a tlu kha pawl kha cun zumhnak za lo kan ti i hmun hnih hmun thum ah zumhnak za lo hi tampi cun pakuanak khan zumhnak tlawm ka ti zumhnak der zumhnak hme khan ai khat ko te ya nan zumhnak a tlawm tuk faith let let faith ti cun pahranak ah zumhnak ngan kan ti zumhnak ngan kha Mirang nih cun increase kan zumhnak hi ṭhanter deuh tiin zultu nih khan Jesuh khan ti kan Lai nih khan kan zumhnak nganter deuh ti an leh. I ka zawn te kha tlawmpal translate te kha van i dannak kha si. Mirang tu nih cun bigger khoi hmanh ah ṭial lo zei translate hmanh ah increase lawng tein ṭial. Cucaah zumhnak ṭhan kha si ko. Na zumhnak zeidah ṭhan la? Pathian bia kha rel lengmang, Pathian bia kha ngai lengmang law kha he khan lut chuak law zum law dawtnak he kal law cucu cu zumhnak ngan, zumhnak ṭhawng timi cu si ko. Cun hleikhatnak ah zumhnak ṭhan kan ti. Atu increase ka ti. Faith, increase faith tampi mirang ah chim. Hleihnihnak hin zumhnak kaltak. Zumhnak kaltakmi an tampi ka zawn ah hin mizei pawl dah zumhnak kaltakmi tangka a duh tukmi pawl hna nih khan zumhnak an kaltak. Politic a duh tukmi hna nih khan zumhnak an kaltak. Biaknak lei ai ṭhawng tuk i ai biatak tukmi pawl nih khan zumhnak an kaltak tawn. Zeicah an phunglam kha an duh deuh. Te kha pawl kha zumhnak a kaltakmi an tampi kan Bible ah. Cun kan zumhnak hrawh ka ti zumhnak an hrawh an zumhnak an neihmi kan hrawh bak mi tampi vision kan nei kan kalpi kho lo zeruang kan kalpi kho lo Zumhnak cu biatheihnak dah lai cu biatheihnak cu Pathian bia si te kan zumhnak kan vision kan dream hi Pathian bia he kan kalpi awk a si. Culo ahcun nikhat khat ah na zumh na, na dream na vision kha na thlau te la kha Pathian bia na kal lo ahcun cucu cu zumhnak a hrawkmi hna an tampi te. Zumhnak nganh kan ti zumhnak a nganhmi bak zong kan um. Zeiruangah zumhnak an nganh an fimnak tu hna kan i bochan. An fimnak kha an i bochan deuh caah zumhnak kha an hmang ti lo. Pawl ka ti. Cun zumhnak hlawt ka ti. Zumhnak kha a hlawt bakmi an um. Cucu zumhnak hlawt kha part 3 ah ka rak kal te lai i Jesuh nih a chimmi zumhnak zeitluk in dah zumhnak a biapit phun kua a tik phun riat ma phun riat dei Jesuh chimmi pakhat a biapi tuknak tete ka lakmi um cun Paul nih khin hmun 12 ah ka hmuh i cucu pumh a zeitluk in dah zumhnak kha a biapitnak ka chimmi a zate ah 21 hrawng si part 3 ah ka rak kal te la ma cu i cucaah zumhnak hlawt timi hi Paul a chimmi pakhat te ah Paul kha Khrihfa a hremmi hna si tikah khan lamkaltu Ek 27 11 hrawng ah khan si rua ka ti 26 11 hrawng ah khan mah thaizang ka rak kah te la patri ka rak chim te la cu timi cu zumtu pawl kha anmah hremnak ding a ca ka lak i ka va hrem hna te thong ah ka thlak hna te cucu kai tinhmi cu an zumhnak kha hlawt hna seh an zumhnak kha kaltak hna seh Jesuh a tho ṭhan ti an rak zumhnak te kan hmuh le tho ṭhan hei ti te pawl Jesuh kong an chimmi an rak zumhmi Jesuh kong an rak zulhmi pa kong kha an rak zumhnak bak kha hlawt hna seh ti bak kai zuam tiah ek chungah khan pakhat a ṭial. Le cucaah zumhnak hi hlawt a fawite. Na fimnak nih hlawt a fawite, na fimnak nih nganh a fawite, na thiamnak zong nganh a fawite ti. Cucaah i ralrin ngaingai hau. Cucu siselaw te ka zawn 1 to 15 ah hin nai telnak kha um ve la dak ti cucaah rak zoh te law nangmah nih na rak Bible kan kal lai i kan van rel hna lai ti nangmah nih kan nai thei lo okay hi ka chambaunak si ka herhmi zeidah si timi kha na rak theih te la le kha te khan tuah ding zong khan chimh te la rel ding zong khan chim te la ti ṭhuttonak hmunhma zong khan chim te la na ruah ding zong khan chim te la ke kan Pathian min thangṭhatnak ca si ko seh. Help me Lord. Okay, zumhnak pakhat lawng a um ti. Efesa ngan 4 5 6 ah zumhnak pakhat lawng um ti nain zumhnak 18 kan hmu zei ruah kan zumh ning ai dang, kan rila kan zohmi ai dang, kan chimmi ai dang, kan relmi ca nih dan ruangah khan zumhnak hi vialte rak chuahnak a si. Cucu atu i kan Laimi kha ati bu tampi kan chuak zei ruangah bu kan kuai. Cucu a fiang tuk. Te chim hau lo, bu kan i ṭhek dih, a ruang cu kan zumh ning kha ai dang cio. Kan thangṭhat dan zong kha ai dang cio. Te takhan bu kan i ṭhennak hna zong hi zumhnak pakhat Pathian a kan pekmi kha i kalpi loin kan hmuh ning ai dan ruangah kan relmi ai dan ruang kan ruahmi ai dan ruangah khan ti hi bu kan kuainak hna zong kha si te. Okay, one faith part 1 ah khan tampi ka chim cang. Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um ti. Pathian pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng a um, tipil innak pakhat lawng a um ti. Cu Pathian pakhat lawng ummi cu zeizong vialte chungah ummi si ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zeizong vialte chung i ummi hi kan Pathian lawng a si. Zeizong vialte chung i hman khawhmi hi dawtnak lawng si. Zeizong vialte chung vialte chung hman khawhmi zumhnak si. Zumhnak cu zei thil paoh ah na hman khawh dih. Sifak nak ram bik na um zongah na zumhnak na hman khawh. Ralram na um zongah zumhnak na hman khawh. Zumhnak hi khoika pawl rian a ṭuanmi si. Thlarau lei ka pa pakhat nih Mirang nih pakhat a chimmi cu zumhnak cu khi exchange te tangka thlenmi atu ah vawlei cungah US dollar hi khoika pawl kan hman te khoika pawl thlen khawh sin ti ma khi cu bantukin zumhnak hi khoika pawl hman khawh khoika pawl rian a ṭuan kho ti kha thlarau pa nih a chim cu ka uar tuk ve. Pa tu na ka chim cang. Atu electric ka hmanmi hi pakhat a si natein hmun kip a hman khawhnak ka hman. Ka phone battery charge nak ka hman. Hi monitor ah ka hman. Hi zong hi battery hmanmi si ti. Ka mei hmanmi hi phun khat, phun hnih, phun thum ka hman tu hi mei hi light hi. A ceu cio cio ko hmanh ah khan ka electric hmanmi kha hmun thum ah ka ceuter khawh. Hi sawngṭhek ka chuahmi te ah khan electric um hlah selaw mah hi a chuak kho lo. Speaker pawl an chuak kho lo. Hi audio ka record nak zong a chuak kho lo. Battery mei dah in an hmang. Ka chim duhmi cu zumhnak zong cu cu bak cu si. Na zumhnak pakhat Pathian nan pekmi one faith te hi zei thil paoh na hman khawh. Siangkaimi na si maw? Fimnak cawnnak ah na hman khawh. Ram rianṭuanmi na si maw? Na ram rianṭuannak ah na zumhnak Pathian nan pekmi na hman khawh. Pathian lungton duhmi na si maw? Ka lung ka tong kho na si tiah an pek na ton khawh. Biaknak rianṭuanmi na si maw? Zumhnak na hman khawh. Businessman eh, Allah business people. Business tuah pawl zumhnak na hman khawh. Cucaah zumhnak faith kan timi hi kan Pathian nih zumhnak a nei i a hmangmi pa he rianṭuan a duh. Nan group cu zeitluk hmanh in ngan selaw zumhnak nan nei lo cu Pathian rian ṭuan ṭimi nan si lo, rian nan ṭuan ṭi kho lo. Nan fim nan thiannak rian ṭuanmi nan si. Kan Bible ah zumhnak kan pa kan ti lengmang i Abraham ti. Wow. It's amazing this guy Abraham is. Pathian na timi pakhat cu Israel pawl nih khan an doh tuk caah te a thimmi Aaron, Moses te kha an doh tuk hna caah a thin a hang i ramcar ah tam tuk a thah hna kha Kanaan ram phak lo. Mah kha khan voikhat Pathian nih Abraham timi cu hi mi hna hi ka thah dih hna lai i nangmah chungin miphun ka ser ṭhan la ti cu. Chim duhmi cu kan Pathian nih ti zumhnak lo i a lut a chuak i hi hna pawl he rian ṭuan i umṭi hi a duh lo ti fiang. Zumhnak a neimi minung pakhat he bak rian ṭuan ṭi i a tinhmi a plan kha zumhnak in dih bak kha ai tim ni kan Pathian hi fiang. Kan Pathian kong ka rak lut kho dengmang cang. Kan Pathian hi mi zeidah a si, a thinlung put, a ruahnak, a rianṭuan ning pawl ka rak lut ṭhan te lai. Amah taktak tein part 1, part 2, part 3 hrawnghrang cu ka rak kal ve te la dah ka ti. Amah kha amah Pathian kong kan study nak a tam deuh kan kal te la ti. Cucaah ka chim duhmi cu zumhnak a neimi minung pakhat he rian ṭuan a duhmi si ti kan Pathian kan Pathian he fiang a thinlung put a ruahnak a biachimmi pawl zoh tikah. Cucaah ram rianṭuanmi, Khrihfabu rianṭuanmi, Pathian rianṭuanmi, pastor te kan si ah, business kan si ah te zumhnak na neihmi Pathian an pekmi bak kha zei poah hman khawhnak si kha kha bak kha hmang kha he bak kan kal. Amah belte zumhnak zei dang kal a kal kan ti kha Pathian bia he kalmi an si. Pathian bia he bak kha nai tlaih in na kal hau. Politic lei na kal zongah Pathian bia he na kal hau. Kan Bible cu chung politic tampi ve cu khi. Uknak a tampi Pathian bia ningin uk khawh si. Isaiah ngan pakua paruk pasarih ma si kha fapa pakhat pek kan si. Amah cu fim chimtu uktu bawi tiah Christmas ah kan rel tawnmi kha Mirang ah cun fapa pakhat pek kan si i uknak te government bak kha liang in van i put ti cu politic atu i politic bak a van kan phurhmi si uknak bak van kan phurhmi si Jesuh zong hi Cucaah chim duhmi cu zei bantuk rianṭuanmi na si zongah na zumhnak Pathian na kan pekmi one faith hi na hman khawh dih ti kha ka zawn ah Efesa 4:5 hin ka van tar duhmi si ti. Okay, Lord help me. Okay, kan rak lan dih hna lai. Pathian pekmi zumhnak pa tuan ah khan tampi ka chim cang. Kan kal ti lai lo. The one spirit ka ti thlarau nih khan gift te G I F T S gift thlarau kan timi cu Pathian a si. Johan 4:24 23 24 ahcun Pathian cu thlarau a si caah tiah ka han thlarau deuh na langhter. Cucaah zumhnak kan pemi hi kan Pathian kha si ko. The one, the spirit kha si ko. To another faith by the same spirit. Thlarau ṭhiamṭhiam kha zumhnak kan pekmi si i a dang ti laksawng kha healing damter khawhnak zong kha pek hna ti. Cucaah Pathian sin i kan hmuhmi si ti kha ka zawn pa tuan i ka van langhter ṭhan. Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek a ti. Ke ka rak lan lai pa tuan ah khan tlawmpal te inn chu ka van lut ta. Rom 12:3 Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah cio ning cu siseh ti. Pathian sinin kan hmuhmi zumhnak si cu kan hmuhmi cu pakhat bak seh. Kan ruah ning i kan zumh ruah khan ruahnak zumhnak tampi rak chuah bia ka si te. Timote kuat khat pakhat hlei di Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin zumhnak le dawtnak le a ka pek i cu hna cu kanmah ta an si cang ti. Cucaah zumhnak kan timi hi Pathian sinin kan hmuhmi si ti kha pa tuan caan ka van langhter ṭhan si ko. En ka ti a dang kan rak kal la. Ke zumh phun 18 kan rak kal hna la te. Ke khoika dah nang na um? Pakhatnak ah khan cun zumhnak cu Pathian pekmi si ti caah zumhnak kan nei dih. Kan zumhnak kha khoi ah dah kan hman hna la te, kan rak zoh hna la te. Okay, zumhnak ngei lo ti, no faith. Jesuh nih a zumhnak nan nei lo ti hna zultu pawl kha Mark ngan 16 14 16. Lai deuh rak rel si kan Bible kah dingmi hi 20 hrawng si i Mirang tam ka rak rel la lo. Jesuh cu a zultu palei hnih hna sinah khan rawl an ei lio ah khan a lang. Jesuh a thawh ṭhan ka te kha si. Believe zumh ah khan tam vei tam nawn ka kah ma he part 1 part 2 hrawng ka kah lengmang, zeicahtiah zumhnak he pehtlaimi si ruangah te. A rak tho ṭhan ah khan, a rak thawh ṭhan hlan ah khan ni thum hlan ah ka tho ṭhan lai ti chimh lengmang hna. An i thumnak ni a thawh ṭhan tikah khan thlan an va zoh a lawng ko bakmi kha an zum lo. An zumh lo ruangah a sik hna ti zong um. Cun zumhnak an ngeih lo ruang zong a sik hna ti. Le ka hin a pahnih tein Mirang zong nih khan a hman. Unbelief, an zumh lonak kha sik hna ti, cun zumhnak an ngeih lo ruang khan a sik hna ti. Cucaah zumh le zumhnak kan timi kha te an rak theihmi Pathian bia bak kha an pahnih tein zumh he zumhnak he kalṭimi an si. Belief he faith he kalṭimi an si ti kha Mark 16 14 hlei ka han fiang tuk in a lang. Okay, dang kan rak kal dih hna lai. Where is your faith ti hna, khoi dah nan zumhnak cu um ti. Hi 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 thlichia a daihternak kha si. Hi ka zawn ah hin Jesuh nih timi hna cu Jesuh nih cun rili ah khin va kal u sih ti a ti hna. Rili ral ah khin va kal u sih ti hna. Ka zawn te a tlang khatnak te hi Jesuh nih zeidah ti hna? Rili ral ah khin va kal u sih a ti ti hna. Zeidah ka chim duhmi ka zawn te ka puanh cu zumhnak kan timi cu Pathian bia he kalṭimi si kan ti kha. Cucaah ka zawn ah hin an zumhnak an neihmi kha Jesuh nih khattelei ral ah kal hna seh ti cang. Chim duh cu khattelei ral hi kan chuak hrimhrim la. Khattelei ral ah khin thawngṭha kan va chim hrimhrim la. Khattelei ah khin kan kal hrimhrim hna la ti khan a chimh hna i Jesuh cu ai hngilh diam ti. Kha zultu pawl nih an zumhnak ding kha Pathian bia thei maw? Thei. Mah cu an theihmi cu lam lai ah, rili cung a lai ah thlitu le tilet cu fakpi in a rak hrang i ti an tilawng kha ti a rak i dil cang. Cucu cu he an theh len cang. Cu tikah Jesuh cu ai hngilh a ti Bible bak nih hmun hnih hmun thum ai hngilh te ai hngilhter tiah phundang kan lai zong nih khan le okay hngilhter zong va si ko seh hngilh zong va si ko seh. Jesuh nih an zumhnak a ṭhet hna zong kha si ko mi si kan thei lo an record lo ruangah khan te Jesuh cu ai hngilh ti an va ṭhangh i a rak tho i thlitu le tilet cu a caak hna. Zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Cun a thawh hna i, Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um ti? Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um ti? Khattelei ah translate ahcun ziahdah zumhnak nan neih lo ti? Kha Jesuh bia hmanmi hi tahchunhnak le a lingtelet in hmang lengmang le thlarau lo in cun theih khawh rak si lo cu. Cu ruangah Thiang Thlarau kong part 1 in part 9 tiang bak 12 hour leng ka rak chim ka. Thiang Thlarau bia si ca Thiang Thlarau lo in theih khawh si lo Pathian bia Jesuh bia zong kha lio khan. A thimi kha thi ti lo ai hngil ti hoi si ti phun khan ti. Le ka zawn ah hin nan zumhnak khuazei ah dah nan zumhnak cu um ti cu a bianabia ka phone ka kawl ka thlau tinak si cu um ka chiahnak kai theih lo caah zei ruangah dah ka chiahnak kai theih lo ka phone cu ka kawl le khuazei dah ka phone cu ka um tiah ka kawl ka khar khi ka kawl tawn caan ah zei ruangah thil dang ah ka buai tuk le ka chiahnak kai thei lo. Cucu cu ti zultu pawl he cucu an si ti ka fiang cu te. Cucaah na zumhnak, ziah zumhnak nan nei lo, nan zumhnak cu khoika dah a um ti cu an zumhnak kha an nei ko natein an hmang thiam lo. A hman zia kha a chim hna lo i an hmang thiam lo. An hmang bal lo, neih sawh lawng in an neih ti. Hika zawn hin zeidah an hman awk si? Jesuh nih rili ral ah khin va kal hna u sih tiah an kal hlan i a rak chimhmi hna bia kha dawkaw mah kha dawkaw an zumhnak nih i tlaih i mah kha zumhnak i kar hlan timi hmuhmi si loin zumhnak kan kal ti Korin kuat nih panga pasarih pawl i chim lengmang min cu si cu. Cu ah zumhnak ṭhawng, zumhnak i kal timi, zumhnak ngeih timi cu zeitin na hman la? Pathian bia na theihmi, na rak theihmi ning bak kha kal si ko. Jesuh nih kan umpi ko a timi bak kha hnangam tein umpi. Mirang nih doubt a hman i Hnabeiseinak um lo te i nunpi bak kha cucu zumhnak ṭhawn, zumhnak i karhlan timi cu si. Cucaah kaan nih hi zei ah dah an buai? Mit hmuhmi an buai cang. An hmuhmi thlichia tilet kha ti an theh cang. An rak theihmi Jesuh nih tiva ral a kal hna si timi kha an hmang ti lo. Cucaah ka zawn ah hin nang nai tel ve maw? Jesuh nih a zungzal in kan umpi a timi hnangamnak nai neih lo i a thin a phang i lungrethei i ummi na si ahcun na zumhnak cu khoika dah um? Zumhnak na nei lomi tiah Jesuh timi ah kan i tel cang ti fiang. Cucaah kan zumhnak hi thlau khawhmi si lo. Thil dangdang ah kan buai ruangah kan hman zia kan thiam tawn lo bia kha si. A hman zia kan thiam lo ruang a si. Hi hna nih hin Jesuh chimmi ka nawl rih lai. Ka kal hlan te ah tiva ral ah kan kal la ti a rak timi hna kha i tlaih hna selaw ti ka theh len hau lo. Jesuh zong ka ṭhang hau lo. Cucu cu zumhnak kal ning te okay rak lan rih sih. Zumhnak hme little faith ka hin Mirang nih hmun ni hmun tum ah an believe zawn a le zumhnak fate neimi zumhnak dar pawl cu zei dan law unbeliever biaknak minung pawl belief system ah tam tuk ka chim cang. Jesuh nih mi a damter dih hna ti thei amah ca i aa zum lomi kha biaknak minung unbeliever pawl kan ti lengmang kha. Cu pawl cu dek khat leader faith zumhnak za lo, zumhnak tlawm, zumhnak der kan timi tawn khi ti. Okay, kan rak rel hna la Mathai hlei sari pakul kan unbeliever zong kan hman. Ka hin because of your little faith ti hna. Hika zawn ah hin like a grain of mustard seed ti zumhnak nan nei zumhnak a neimi a zum khomi caah cun Ti zong in Mirang ahcun le zumhnak na neih ahcun ti zong na leh. Hmun hnih a leh. Na zumh ahcun a zum khomi caah cun te anṭam ci tia te hmanh zumhnak na ngeih ahcun hi tlang hi i thawn tilaw aa thawn ko lai ti Jesuh nih. Zumhnak si loin believe zumh timi khan tampi ka chim cang. Tlang sang kong kha ti. A rak ngai min cun nan i fiang la dah ka ti. Cucaah zumh he zumhnak he faith he believe he kana pahnih tein hman. A zum khomi caah cun a zum khomi caah cun tlang kha Pathian sinah thla cam loin anmah tein i thawn an ti lai zumhnak in zumhnak an neihmi in an thawn la te zeidah an thawn la an ngeihmi Pathian bia in an rak theihmi Pathian bia in atu nai ka van kal takmi ah khan zultu pawl kha zeidah an tlang sang si kha thlichia tilet an hmai rak tho. Kha kha zeitin dah an thawn ding zeitindah kal an ti la zumhnak an neihmi in an rak theihmi um kha Jesuh nih khatlei ral ah kan kal la timi kha te khai khan a van pehtlai kan i fiang la dah ka ti. A tangah hin rawl thlacam le rawl ulnak lawng na ṭhawl khawh te ka sual lam hi zumhnak le zumh kong kal ruang khan a tang rawl ul thlacamnak hi ka rak lanh lai. A dang tein ka rak kal ṭhan te lai ti. Okay, cutin silo ka zawn Mathai hlei sarih 20 in 21 zawn hi pakhat pa a fapa khuachia nih an tuah i a zultu pawl an rak ṭhawl khawh lo lio i Jesuh sinah a khup ai bil i a va ṭhawl kha si. Ka zawn a bia na ruahmi ah khan van kal deuh ning law na zultu pawl nih an ṭhawl khawh lo ruangah ti rak ka bawm ti le Jesuh nih rak ka bawm na ti maw? A zum khomi caah cun nangmah tein na tuah khawh ti he lo. Zumhnak na neih ahcun hi tlang hi ṭhawl ti lai thawn la keimah na kher lo nangmah tein na tuah khawh tinak kha si. Kan i fiang la dak ti. Cucaah ka zawn tlang ṭhial khawhnak nangmah tein na ṭhial la, nangmah tein na thawn la ti cu Pathian bia na theihmi khan bak ah na zumhnak in hmang law chim. Na zumhnak in hmang law nawl pe ti kha si ko. Dakhalei khan kan i fiang la dah ka ti. Okay, help me Lord. Okay, dang kan rak lan hna la zeidah next ah hin um rih. Okay, ka zawn ah hin Mark le vei kha a dangdang ka van lak. Mathai hlei sarih 20 le 21 le Mark 9 23 25 ai khat mi si. And Jesus said to him, If you can na ka bawmh khawh ahcun na ti ma ti all things are possible for who believe ti. Okay, ka zawn in ka chim ciam si ka van lan la ka zawn in Mark 20 lai Mark 9 22 25 lai tu ah hin van kal sila pa nih cun zei kan ti hnga na ka bawmh khawh ahcun ka bawm hram ko sawh a ti. Jesuh nih na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? A si, zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko ti. Cucaah tuan ah hramthawk van chim ṭang. Zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko ti. Chim duhmi cu na zumhnak kha zei paoh an hman khawh ti kha Jesuh na chim duhmi si. Na zumhnak kha biaknak rianṭuannak ah, Pathian rianṭuannak ah, business ah, na family ah te zei poah ah na hman khawh ko ti kha Jesuh na ti duhmi si. Na fapa khuachia hi ṭhawlnak khuachia ṭhawlnak zong na zumhnak na hman khawh ti kha a ti duhmi si ko. Hika zawn ah Jesuh nih ka uar tukmi a tang tein damnak kong healing school ka rak kal tikah tam deuh ka rak lut te la. Khuachia kha te chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah tiah a ti. Excuse me. Le hika zawn hi Jesuh nih zumhnak bak a hman te zumhnak in thil kan chimmi zumhnak i nawl kan pekmi kha zeitluk dah power hnga full ka zawn hi. Khuachia kan ṭhawl hna tikah kan zumhnak kan Pathian bia kan hman tikah a luh zong lut ti hlah ti zong kan ti khawhmi hna si. Ṭhawl lawng si loin kaa dang hna cun thlarau ṭhalo neimi nu hna kha tiah thlarau ṭhalo an rak kir ṭhan kha. Kha pawl na thlarau pawl kha an ṭhawl na teng kir ṭhan. Vanram uk zong nih khan tampi chim. Laitlang khi ka va tlung tawn i a zawtnak khuachia vei pawl tuahmi ka va ṭhawl na hmai kum caan rak nei ṭhan te chim duhmi cu mah an rak kir ṭhan lengmang ko cu. Zumhnak khan rak hmang ti lo, Pathian bia khan rak kalpi ti lo, Pathian bia an rak ṭhanpi lo tikah te kha khuachia kha luh hnawh ṭhan hna. Kha pawl kha um khomi si. Okay, ka rak lan rih lai. Zumhnak der, zumhnak tlawm, weak faith te, zumhnak tlawm le zumhnak der le zumhnak les kha an i khat ko. Kan Lai nih khan tampi biafang a hman le si. Rom ngan 14 a hme pahnih. Mipa pakhat cu a zumhnak nih zeipaoh a awnh ko, sihmanhsehlaw zumhnak a dermi nih cun an hringso lawng kha ei ti. Zumhnak der timi kan rak um. Zumhnak der sullam cu zumhnak cu biatheihnak in a ra ti caah biatheihnak cu Pathian bia in ra ti caah Rom pahra lei sarih ah zumhnak a dermi na si ahcun zeidah a fiang? Pathian bia na rel lo, Pathian bia na ngai lo, cucu si ko. Nifatin te cozah new Kawlram new Laitlang rim a ngai pungman te ngai mi na si ahcun na zumnak cu a ṭhawng kho lo ka chim rih. Chim duhmi cu na Bible relmi na tlolh, na thlacam nan tlolh i new pungman te zing he zanlei nikhat na vei nih relmi na si cu zumhnak he a nungmi cu ka si lo ti kha fiang. Zumhnak a dermi an ei tel. Zumhnak a tlawmmi an ei tel. Unbeliever an ei tel. Ti kha a fiang tuk ka zawn ah hin. Okay, dang ka rak kal rih lai. Mathai paruk 30 nan lungre thei hlah u tiah Jesuh nih tim hna. Hi ka zawn Mathai paruk hi 25 hrawng khan van rel law 30 in 33 tiang hrawng na van phak ahcun Jesuh nih a chimmi cu vai na kan tahchunh bu rawl khonnak tahchunh te nan din nan ei ko nan lungre thei hlah u. Nan hi nan puan kong ah nan lungre thei hlah u. Hihi cu hi vawlei nan nunnak ah taksa nungmi nan si ah nan taksa nih a herhmi an si i vancung khua ummi Heavenly Father an pek hna awk si ti, an chiahpiak cang hna si ti, nan herhmi an si ti, kha kong ah nan lungre thei hlah u ti. Cucaah ka zawn hin Jesuh tim oh you of little faith ti hna. Mi puan kong i lungre theimi, thaizing ah zeidah ka ton la te lungre theimi, eidin kong ah lungre theimi, hnipuan kong ah lungre theimi, eidin kong i lungre theimi, zeidah kin man ka pek la, ka motor bill ka pek la timi pawl lungre thei i a thin a phangmi, hmaithla ca thinphangmi, hmaizah ta thinphangmi na si ahcun leader faith Jesuh nih na zumhnak a tlawm tuk, zumhnak nei lomi na si, khuidah na zumhnak cu um, nia na zumhnak na hman lo a timi pawl ah khan nai tel ve. Cucaah ka rawn ah hin Mathai paruk in 23 in na van rel 25 in tari ṭhu tiang hrawng na rel ahcun i vanva te nih bu kan tuah lo, rawl an i khon lo ti, vancung khua ummi ka pa nih sawm ko hna ti. Chim duhmi cu vancung khua i ka pa nih khan ei ding an herhmi kha an nunnak caah chiahpiak cia cang hna ti kha chim duhmi si ko. Cucaah ka zawn ah hin nan zumhnak a va hme hringhran dah tiah Jesuh nih ti hna. Khuazei in dah ka ei awk rawl, ka din awk ti ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u ti. Samsi khakmi le bang cu kan thil ka hruk siang lo in kan chiah te. Kha pawl cun dawr kan kal tikah thil kan duhmi kan hmuh tikah na cawk ngam ti lo. I can afford it kan tim ram cun. Hi kha pawl kha lungrethei lungawṭawm i ummi pawl cu kan si. Hi ka cawk ahcun ka tangka dih la le hman ding ka nei ti lo hei ti bantuk ruatmi ka ti. Mah cucu ka zawn ah Jesuh nih nan lungre thei hlah u, nan hni nan puan kong ah a ti. Hnipuan, eidin, hi taksa nungmi na nunnak ca i lungrethei vansang au i lungrethei mi na si ahcun zumhnak a dermi na nai tel. Zumhnak a nei lo tiah Jesuh na timi na nai tel ti ka fiang. Zeidah na tuah awk ka ti? Zeidah na tuah awk si ka hin lungre theih lo ding. Nei awk lungre theih lo ding. Nan hnipuan lungre theih lo ding. Kei hi mall ah kal lengmang i caan ah i inn ṭhutnak in thilri kha thlen lengmang ka cawk pah lengmang i cu hlan zong kei sa thil ka duhmi cu is my ka ti ka kal i I don't care how much is it ka cawk ko. Ya tu tu hi ka lei preaching lei ka van kal tu hin tlawmpal te tangka hman kha sikan ka van nei deuh. thil kebut hna hman cawk lo i nei ti angki hna hruk cawk lo nei ti kha ka caw ti lo. Thil ṭha deuh tu ka zuan hnawh takhat te. Cucaah ka zawn ah Mathai paruk chungah Jesuh nih timi cu lungrethei vansang na um hlah u. Thaizing kong ah nan lungre thei hlah u. Nan hnipuan kong ah thei hlah u. Pangpar, va pawl khi ti ka pa nih a zohkhenh hna cawm ko hna ti. Cunak cun nan ngan deuh ti. Cucaah lungre thei hna hlah sih. Te ke dang rak kal rih lai. Mathai 16 pariat pahra hi zumhnak hme kong chim. Oh, you have little faith ti hoi. Zei pawl dah zumhnak hme ti hna ka hin okay ka hi Jesuh nih khatalei ral ah khan tinbaw nan kal i Oh, thank you Lord. Thiasan a lawmhnak bia chim na si. Jesuh chan lio cu Jesuh kha motor man a mong ai cit lo te. La te lawng ai cit kha vanlawng hman ai cit bal lo kan nih cu vanlawng kan cit kho motor kan cit kho motor hman ah pay off kan mah tan cang ti kan mong hna te. Oh, kan Pathian ṭha tuk kan Pathian sunparnak ca si ko cu thank you Lord. Hi ka zawn ah hin tinbaw khan khatalei ral an kal i changvut chuncaw ei ding kha zanriah ei ding kha an i put lo. Cucaah pakhat le pakhat kha changreu kan i put lo he tiah an i ceih. Jesuh nih ceihmi kha thei ti ziah. Te kha lio ah khan minung thong nga rawl ka dang lio nak khan te sei zeizat dah nan char. Minung thong li rawl ka dang lio nak khan sei zeizat dah hlei. Zei rawl ah changreu nan i ken lo cu nan i ceih lengmang. Ya nan lungre thei. Ya zan le ra lai mi caah zeidah kan ei ti la ti nan lungre thei. Lungre thei vansang na um hlah u ti hna. Zeidah chim duhmi? Nan sinah zeizong vialte a tuah khotu ka um. Nan zumhnak a va tlawm hringhran dah ti. Nan zumhnak nan hman lo ti. Ka rak tuah lengmang mi nan rak hmuhmi kha zia nan hman lo. Kan chimh lengmang mi na kha zia nan nunpi lo. Ya nan rak rel lengmang mi kha nan ihpi lo, nan i thawhpi lo, nan lungre theih lengmang ti kha si ko cu. Okay. Sermon in lut ning la ti ka na cheu ro kal si ka zawn ni ke ka rak lan la teaching deuh in kal lai ruang kan te. Okay, cucaah tunai Mathai paruk he khan ai pehtlai ko. Kan din kan ei kan hnipuan akhan nan lungre thei bak hlah u te zumhnak kan pekmi hna kha hmang u te te nan zumhnak hoi he zumhnek than Mirang nih cun increase tiah hman nih ṭhan khan lai nih pakhat hmanh a leh lo ngan deuh in kan zumhnak nganter deuh tiah khan zultu pawl nih kan zumhnak hi ṭhanter deuh an ti. Kan Lai tu nganter deuh na ve ka zumhnak kha nganpi khum lo ti Jesuh nih nganpi nei duh hlah u a hau lo nganpi an ṭam ci tia te ngaw te nan nei ca za tuk te. Cu a fate tu Pathian nih zumhnak pakhat ngan fei a kan pekmi te tu kha fate kha zei in dah kal Pathian bia he kha si ko. Pathian bia theihmi bak kha a zumh i action si ko. Pathian bia rak relmi bak kha ai ihpi ai thawhpi a kalpi si ko. Te khatalei kha cun a fiang ti lo dah ka ti. Ke lai in kal tu a si. Lamkaltu hna nih khan Bawipa cu kan zumhnak hi nganter deuh an ti. Zumhnak kha nganpi i a nganpi nak khan a ṭhawng ding khan an ruah. Zeicahtiah zumhnak kong kha an theih bal ve lo ruang te an mawh lo te. Okay, cucaah tu hi zumhnak kong hi part 4, part 5 tiang ka rak kal rak ka dawi lengmang please. Zumhnak lawng Pathian lungton khawh si lo. Ya Pathian na lung na ton khawh lo. Zumhnak an pe ma an pek ko, na hmang thiam lo, a hman dan na thiam lo. A sining na hmang bal lo. Cucaah hman zia kan thiam hau zing dah kan hman la zing dah kan kalter la zing dah kan tuahter la zing dah kan ṭhawnter la ti kan theih hau. Cucu cu tu study kan tuah i teaching hi kan kalnak cu si cu ti. Okay, cucaah ka hin Bawipa nih cun a leh hna i nannih nih an ṭam ci ngaw te tia te zumhnak nan ngei ahcun hi theikung i a hram in i phoih law rili ah khin vaa paih nan ti ahcun nan nawl an ngaih ko lai i tiah a ti hna. Cucaah kan chim dingmi, nawl kan pek dingmi, kan zumhnak kan hman dan kha Pathian bia kan rak theih i kan ngeihmi kan rak relmi kan rak theihmi ning bak khan kan chim hau cu. Bible he ai keih ning khan kan thlah hau cu kan biathlah kha. Cu ruangah zumhnak in bia ka chim lai, zumhnak ka nung lai, zumhnak in rian ka ṭuan lai, zumhnak in Pathian he rian ka ṭuan lai ti kan Pathian bia lawng te a si ko. The word of God. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Kan hmuhmi si lo zumhnak kan kal timi cu Pathian bia he lu chuah bak a si ko. Okay, ka rak lan rih lai. Thessalon kuat nih a ngan pakhat a hme pathum. Growing te increase tete ṭhan increase. Cucaah thlarau lei zong ah khan chim khawh a si. Thlarau ṭhan, thlarau ṭhawn timi kha ai pehtlai ko. Kan lai in u le nau hna, nanmah ruangah Pathian cu a zungzal in ka lawmh te. Paul nih Pathian cungah lawmhnak bia chim i ai lawm lengmang, zeicahtiah nannih nan zumhnak kha a ṭhan i pakhat le pakhat nan i dawtnak le midang nan dawt hnanak kha a ngan chinchin caah cuti i Pathian ka lawmh cu a si ti. Ka zawn nan zumhnak ah hin a van pehtlaihmi cu dawtnak kha peh lengmang. Zumhnak le dawtnak le belief kha te an kalṭi peng kha. Zumhnak nih a theihmi Pathian bia kha a zumh i dawtnak in a kalpi. Statement pariat kha ka rak rel ṭhan te lai. Zumhnak hlawt, okay, zumhnak a hlawtmi Mirang nih cun will turn away from faith ti. Zumhnak kha an kaltak, zumhnak kha an hlawt te. Cu hna pawl cu zeidah an si hnga? Vision a nei ko i mang a nei ko i a kalpi kho lomi cu zeitindah an si? Zumhnak an nei ko. Zumhnak an nei ko zia an mang, an vision an tlin loin an kaltak tawn. Pathian bia an kal pi lo. Pathian bia an kaltak. Peter kha zeitik ah dah ti chung a tlak? Jesuh nih ra a timi a kaltak bak an tla. Zeitik ah dah na zan mang? Zeitik ah dah na vision na thlau tawn? Pathian bia na kalpi lo. Dawtnak in na kalpi lo. Tessa neihnak na kalpi lo. Na character kha te discipline nak na hmang pi lo. Thianhlimnak na kalpi lo, toidornak na kalpi lo. Cucaah na character kha hman zia na thiam lo, actor pakhat ah na chuak kho thai lo. Cucu zanmang vision kha zeitindah na kalpi la? Zumhnak in Pathian bia ning tein na kalpi la. Mathai 24 pahra zumhnak hlawt kan timi cu zeidah an si? Cu caan ah cun mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Mi pakhat le pakhat karlak i huatnak a chuahtertu kha zei? Zumhnak a hlawmi, zumhnak a kaltakmi, zumhnak he kal, zumhnak hlawt lo, zumhnak he um to ti cu i thlennak hna kha um lo, i thangchiatnak um lo, i huatnak um lo. Cucu zumhnak na kalpimi cu Pathian bia kan ti lengmang mi ah khan a van i tlai ko. Zumhnak a kaltakmi na si ahcun mi kong na ceih tikah na zumhnak kha umnak na thei ti lo. Cucu Jesuh nih khoidah nan zumhnak um timi cu si cu. Mi kong na ceih lio kha na zumhnak khoika na chiah na theih lo lio si kha. Holh chia chia bia chia chia i na chim lio kha na zumhnak na hman lo lio. Pathian bia na kaltak lio te si kha. Harnak na ton lio te si kha. Ah, mak tak ka ti lai mi. Kan ralkap pawl kan pamh dan hna le kan ti dan hna le Khrihfa ai simi tin maw kan rak um ko ka ti. Ti. Okay. Nobody doesn't like that latest stuff. Chuck doesn't like that stuff. Ka lei ka van stop na si dangkal na si. Okay, Mathai 24 pahra zumhnak hlawmi hna cu ai rawimi hna, ai hlengmi hna, ai huami pawl kha zumhnak a hlawmi nan si. Kha kan tuah ding an chim hi. Huat lo ding an chim hi. Mi kong ceih lo ding an chim hi. Mi rawi lo ding an chim hi. Zumhnak he kalmi caah cun te khi ka rak lam dih lai te maw te kuat khat ngan pali he pakhat zumhnak hlawt zumhnak hlawtmi pawl Hmailei ahcun mi a cheu nih zumhnak kha an hlawt lai i li an chim lai. thlarau tu kha lih a chimmi thlarau tu kha a bia an ngaih hna lai i khuachia cawnpiaknak kha an zulh hna lai ti. Zumhnak a hlawmi minung cu zeitindah an um? Li a chimmi. Li a chimmi na si lengmang ahcun unbeliever, a zum lomi, a zumhnak a dermi, zumhnak a hlawmi, zumhnak a kaltakmi, lihchim ah khan zeidah ai tel? Biachia chia holh chia chia chimmi. Aw ka ṭa si ko ti pat in thank you ti lo na um hlah. Ka nupi si ko pat, kan i pehtlai ko pat tiin thank you ti lo in um hlah. Ti aw. Cucu lihchim lo holh chia chia holh lo he pehtlaimi si cu ti. Kha pawl kha zumhnak he kal timi cu si, Pathian bia he kal timi cu si. Okay, ka rak lan rih lai. Timote kuat kha tangan paruk a hme pahra. Timote hi zumhnak kong tampi chim ve hi love. The love money ka ti i tangka a zuan hnawh tukmi kha zumhnak kaltak mi an i tel. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Te tangka hi a ṭha ko, tangka lo in thil cawk khawh si lo. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Asinain ka zawn ah tangka he tahchunh tikah Sunday pumh na na kal tak i rian pahnih na ṭuan. Te overtime na na ṭuan i pumh lo i a kalmi na si ah khan cun tangka a duhmi a nei tel. Tangka kan neih awk si. Nate duh lo ding. Tangka duh timi cu a hleihluat tuk i za rian pahnih hna ṭuan, rian pathum hna ṭuan i thaba tuk i um i pum i i hngilh. Ti biakinn ah kan Laimi tam tuk, a ngumi kan tam tuk. Biakinn hi i dinhnak hmun si lo khi zoh lam na chia. Tiah na re a theih tuk cun na nai din ziar ko lo. Sunday na dinhnak ni dawh si aw. Dam lo tuk na bu in biakinn na pha, rethei tuk in biakinn na pha, rest i din zirziar ko, Pathian nih an hmuh ko na thinlung. Zarhchiar tein biakinn va kal tiah Pathian nih an fial lo. Na zumhnak in na nun i Pathian bia ning tein na um tu kha a duh deuhmi si. Te, ca tangka hi kan neih awk, kan kawl awk sinain duh lo ding, love lo ding tangka kha. Pathian bia he nai pehtlaihnak tangka na zuan hnawh lengmang cun kha tangka duhmi na si. Kha cucaah zumhnak a kaltakmi na si ahcun tangka duhmi nai tel caah ka nih hin Timote kuat khat paruk pahra nih hin tuah dingmi an chimh cang kha. Zeidah Pathian duhmi cu si? Zeidah Pathian a lawmhtertu cu si? Zeidah na tuah awk si? Rian hnih tlaimi na si maw? Zia rian hnih na tlaih? Na zaw la te rian hnih tlai ding kan Pathian nan ser lo. A bik in nu pawl rian hnih nan ṭuan, nan thi gai, nan thari fak. Zia nan dam la lo, zia nan zawt la lo, rian pahnih ṭuan dingin Pathian nih sermi nan si lo. An bilh ning hna kha mak a si lo. Genesis 1, 2, 3 a tam tuk ka chim cang. Mipa kan ser dan, minu kan ser dan kha. Te Cucaah tu ah khi crusade te pawl tuah, pum apnak tuah te pawl ah chuak hmasat khi nu lengmang an si zeicah? Rethei tuk in rian nan ṭuan. Tangka duh tuk hlah, tangka duh tuk min si cun zumhnak kaltak mi nei tel ve tinak khi tuah ding mi an chimh cang kha, zoh ding mi an chimh cang kha, na umnak hmun ding an chimh cang kha, rak tuah aw cucu zumhnak i kal cu si, zumhnak hlawt lo cu si. Timote kuat khat a ngan pakhat hlei kua ṭhiam zumhnak hrawh. Zumhnak kha hrawk mi bak kan um kan nei ko nain kan hrawk. Zeicah zumhnak i rawl cu zei? Pathian bia. Pathian bia kan pek ti lo caah kan hrawh. Vision neimi kan vision tling lo, kan mang tling lo zeicah na hrawh nangmah nih. Samson kha a zumhnak a hrawkmi pa ai tel. Pathian nih ṭhawnnak pek. Pathian nih gift a pek. Pathian nih character pakhat pek cu character pek mi cu zeidah hman nu ah. Cu tikah Samson kha a mit an khoih kha. Harsa tuk in a ṭhawng tukmi a ral hna kha amah tei dingmi kha ral nih a mit an khoih i ruangah zumhnak a hlawt i zumhnak zei rel lo i zumhnak a kaltak i a zumhnak hrawkmi si cu. Pathian bia a nu le pa an rak chimh hna an chimhmi kha kalpi duh lo. Nu a tlu ti khawh te. Cucaah ralring taktak hna sih. Zumhnak a hrawkmi si sual hlah seh. Pathian an pekmi zumhnak hi zeizong vialte currency tangka US dollar bantuk na umnak hmun poah thlen khawhmi hman khawhmi si philh hlah. Hrawk citcet lai ci. Na character biapi tuk hi. A donghnak in mah ka chiah rua ka ti kan von kal ṭhan te la. Okay, Timote ṭhiamṭhiam ngan pakhat a hme paruk 21 zumhnak nganh. Zumhnak kha nganhmi an um. Mi a cheu cu fimnak cu an ngei an ti i zumhnak kha an nganh diam te. Okay, Lord help me. Zumhnak nganhmi pawl Ka fim ai timi hna nih zumhnak an ngan. Ka thiam ai timi hna nih zumhnak an ngan. Ka ṭhawng ai timi hna nih zumhnak an ngan. Keimah keimah ai timi pawl kha zumhnak a nganhmi ah kan i tel. Ee mifim taktak Solomon, mirum taktak Solomon zumhnak a nganhmi ai tel vemi. Samson he khan an i pehtlai. Solomon cu a nunchung vialte nupi ṭhi in a caan dih. A fim maw? Fim. Pathian nih fimnak pe maw pe. Cu a pekmi a fimnak kha zumhnak he kalpi dingmi Pathian bia a pa nih Pathian a rak bochannak a biakam i nawlpekmi bia pawl kha a kal duh lo. Miphun dangmi ṭhit hna. Pathian a bia lomi ṭhi hlah ti a ṭhit hna. Nupi a neih kha sual a ti lo. Cutin cutin tiah Pathian nih bia a pekmi, zumhnak a pek ning in a fimnak kalpi dingmi kha nupi ṭhitnak a hman dih. Nupi zeidah neih kha I think 700 something. So cu cu a nun chung zarh chiar puai a tuah tinak si ko cu. Puai cu zei he dah pehtlai? Zu he pehtlai cang, nu he pehtlai cang, kuak he pehtlai cang. Nuamhnak paohpaoh taksa duhnak puai paoh cu kha pawl kha ai tlai dih ko. Cucaah taksa nuamhnak puai a duh tukmi na si ahcun zumhnak a nganhmi, zumhnak i a kal lomi, zumhnak a dermi, zumhnak a tlawmmi an ai tel ve ti ka fiang. Atu hi zoh lengmang ah ti kan ram kha a sifah caah buai caah in lo caah kalei kan bawm hna kan ti tu show kip puai kip kan tuah. Laimi puai he pehtlaimi cu zu le kuak kha si ko. Tuah loin bawm hna hlah si ti kan ti kho fawn lo. Atu ka zoh lengmang i kei ka ngaihchia ngai mi pakhat cu Laitlang bawmhnak kan ti he concert kan tuah i nuak tlangval ti kan raw ngai ngai in ka hmu kei zeitindah nan hmuh cio taksa duhnak puai paohpaoh cu Pathian duhmi he cun ai dang deuh ko cu. Na din lonak na tong lonak sau tuk cangmi kha puai te van um ahcun hawi le sinah ti van din caan kha um hoi ṭhan cang. A bu umnak paoh cu Laimi cu mi kong ceihnak um. A bu umnak paoh ahcun takhan um, zudinnak um, i siknak um, buainak um. Atu kan Laitlang bawmhnak i kan tuahmi puai pawl khi a dai thlu lo khi a chung ṭha te zoh tikah ai si ai vuami le veimi an um pah lengmang ko khi. Ka chim duhmi cu ti puai hi taksa duhnak si atu i ka Laitlang kan bawmh ko ruang khan stop awk ṭha lomi si kan tuah hrim awk si tangka zong tampi chuak Cun Laimi kha puai a duhmi, din ei a duhmi zong kan si tikah khan te pahnih kemh si a hlawk ngai in ka hmu. Hi kei hi ka kal bal lo, natein bawmh khawh tawk te kha cu ka bawmh peng ve hna, bawmh lo kha cu ka ti i. Chim duhmi cu ka zawn ah zeitindah kan hman dan ding ka ti. Zumhnak kalmi, zumhnak der, zumhnak hlawt, zumhnak nganhmi pawl cu taksa duhnak nuamhnak duh deuhmi kan si ko ti kha kaan fiang. Mifim na si caah an in sawm na kal hau cang cu ti. Kha pawl tete kha. Cucaah zumhnak hlawt nganh timi pawl cu zeidah a si? Pathian bia lo ning kal i aa hrawkmi, character zei rel lomi, character duh tawk i hmangmi, duhnak paoh hmun i hmangmi kha ti. Mah kha pawl kha si le nai tel ve sual ahcun ka zawn atu kan van chim ciami chung kan van rel chung men te kalnak umnak chimnak ding in ka na van in fial ko hi na tuah dingmi na umnak ding na chim dingmi zeidah nai thawhpi ding nai ping pawl kha ti. Okay, nazi pakhat deng ka chim cang, ka dih deng cang. Zumhnak ṭhawng, okay, donghnak si strong faith an ti. Dihnak i tangcem ka van chiam i si zumhnak ṭhawng timi cu atu Salm 112 7 8 a van kan hruaitu tik te zumhnak ṭhawng timi cu zeitindah um? Thaizing kong a ṭih lo, a lungre thei lo, doubt timi um lo. Zeicah Pathian kha ai bochan i thawngchia theih kha ṭih lo ti. Cucu zumhnak ṭhawng kalmi hna zeicah ai bochanmi um, zeicah a rak theimi um, zeicah dah a experience mi um. Experience ciami a rak theih balmi Pathian bia bak kha hnangam tein ai umpi caah a lungre thei lo, a hnipuan ah, a eidin ah, thaizing kong ah. Cucu cu zumhnak ṭhawng timi cu si. Cu pawl kha van i tuaktan ve te zumhnak ṭhawng a ummi na si ma? Matthai 15 22 28 Kanaan minu zumhnak ka zawn hin a lar tukmi Kanaan minu hi zum lotu Gentile mi si. Israel mi Judah mi si lo. A fa kha khuachia tuah tikah Jesuh kha va ton i he bia na ruah len ka te. Jesuh nih uico rawl cu pek ding si lo hi ti pawl ti no a duh bak lo, a kal tak lo. Zeidah zei ruang ah dah mah hi nu hi a kal tak lo? A dang translate Lai nih hmun hnih a ṭial i Matthai le dang ah hin kal lo, damnak kong ah ka rak kal te la tam deuh in. Hi nu hi Israel mi, Judah mi si lo natein Gentile mi nu si, Pathian a zum lomi si, Jesuh kong a rak theimi um, a hearing um. Mi a rak damter bal hna, khuachia ṭhawl hna, mitcaw khua hmuhter hna timi a rak theihmi bak kha a hearing kha a rak theihmi bak kha a kaltak duh lo. Cucu cu zumhnak ṭhawng, zumhnak he nun um timi cu si cu. Theihmi a nei nu he kha a theihmi bak kha zumhnak an van ratpi Jesuh rak ton i no ka lung la lo, ka lawi la lo ti. Mizaw na damter hna ka thei, khuachia na ṭhawl ka thei, mizei na si kan theih. Te an record thlu lo cu. Bible leng a chim nan ti rak chim te ko ne. An record thlu lo Bible he. An biaruahnak he a tling thlu lo. Johan an 22 ka chim lo ma ka Jesuh a tuahmi pawl i ṭial hna selaw catlap nih tum la te zawn nih rak kan record piak kha. Cucaah ka biaruahnak an ṭial thlu lo tu fiang. Na ṭhawl khawh ka fanu hi ti, na damter khawh cucaah ka lawi la lo ti, lawi duh bak lo. Excuse me. Cucaah tangah Jesuh nih van timi cu hi nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai ngeimi na si ti. Kha hi nu hi a zumhnak bak kha a rak theihmi Jesuh nih mi a damter hna. Ka fanu zong a damter khawh timi bak kha a rak theihmi bak a zumh. Kan belief zong a ra. Faith zumhnak a neihmi bak kha na rak theihmi bak kha a belief a zumh i a um hnawh Jesuh hi. A Khrihfa si lo nak a buai lo. Cucaah kan Bible hi te a zummi hna caah a si. Believer ca unbeliever ca si lo ka ti lengmang. A zum lomi na si ahcun zumhnak na neihmi hi in na theihmi na zum lo ahcun unbeliever ah na si peng ko. Jai nu Khrihfa si ma si lo, Khrihfa si lo natein Jesuh na tuahmi kha rak theih bal cu a tuahmi cu a pek hlan lo, a hngah e cu cu Jesuh nih ti zumhnak a ṭhawngmi ti. Cu zumhnak a ṭhawngmi cu Pathian bia an rak theihmi bak kha an i dirpi peng, fek tein an dir peng. Peter kha zeitik ah dah tlak? Zeitik ah dah Peter kha zumhnak a der? Jesuh nih ra a timi a kaltak bak in a tla. A hmuhmi ah kal. Korin kuat nih 5 7. Pathian bia theihmi na kal lo, a hmuhmi na kal i tla. Te fiang tuk. Oh, help me Lord. What is faith? What is belief? How it's going? How it's work? How we gonna use? Lord, help me, please help me more. Ke dang kan rak lan lai. Luka ngan pakua 54 Gentile le Jeim le Johan te zumnak a ṭhawng mi nan zeidah an tuah i Jeim le Johan hi hi Luka khan se Luk pakua te hin cun an zumnak a ṭhawng tuk cang. What is your faith? Nan zumnak khoi dah um timi an i tel ti lo. Ya nan zumnak nan hman lo. Ya nan zumnak a der khoi nan zumnak cum timi khan an tel tu an mah bak nih Jeim le Johan nih an timi cu Jesuh kha cu thil cu Jeim le Johan nih khan an hmuh tikah Bawipa hi mi hna hrawhnak ding caah hin vancung in mei au u tiah na kan duh maw an ti. Vancung bak in mei tlak ter an tim. Cu tuk bak cun te Mount Time kha tuan ah ka van chim cang kha Mathai 21 ah a zum khomi na si ahcun zumhnak na neih cu hi tlang hi thawn na ṭhial hi thingkung hi a hram an i bung law tri ah vai ṭhial nih tan ṭhial la tikah mah cucu an i fiang tuk cang na pahnih nih hin Jeim le Johan nih hin mei bak kan tlak ter la kan kangh ter hna la ti ko cu minung kha la cucaah zumhnak ṭhawng timi hna cu zeidah Pathian bia rak theimi bak ah hman ngam chim ngam tuah ngam cucu cu zumhnak ṭhawng ti neimi cun si ti kei kan rak lan rih lai. Okay, donghnak i hramthawk i kan tlangtar kha Salm 112 7 8 strong faith. He is not a fear of bad news. Thawngchia thei ka thei lo, a ṭih lo zeicah hi heart fear, trusting in the Lord. His heart is steady. He will not be afraid until he look into trouble on his adversary ti. Zumhnak ṭhawng kan timi cu Pathian i bochan. Zumhnak der, zumhnak hlawt, zumhnak tlawng, Jesuh nih zumhnak nei lo a timi hna cu a lungre a theimi, a thin a phangmi. Te, cucaah khoi ah dah nang kha atu zumhnak kan chim pawl khoi dah 18 chungah khan khoi dah na um? A dermi man a si, a hlawmmi man a si, a hlawmi man a si, zumhnak a hrawkmi man a si. Pathian nih zumhnak pakhat te a kan pek. Cu a kan pekmi pakhat cu zeitik hmanh ah a rawk lomi pa tuan a tam tuk ka chim cang. Hi vawleicung a rawk kho lomi thil pathum an um cu hna cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak. Dawtnak cu Pathian si, ruahchannak cu na khamhnak, khamhnak tlau kho tiah na el tawn khi. Zungzal a hmunmi pathum an um cu hna cu love, faith, and salvation. Khamhnak na hmuh cangmi kha zungzal hmunmi si. Cucu hope kan timi ruahchannak. Zeidah nai ruahchan? Vancung kai te ding. Zeidah nai ruahchan? Pathian sin i zungzal um te ding. Cucu cu zeihmanh nih an chut khawh ti lomi. Khatalei chim ahcun Martha le Mary kha Martha kha zeiti kha Jesuh nih Ee, ti re rawl ei kong ah na buai. Na baumi pakhat um cucu na nau nu Mary nih a nei cang i ahohmanh nih an chut kho ti la lo. Zungzal hmunmi a nei cang ti kha te salvation zong chim khawh. Preacher pawl kha kan lo cio lo i Pathian nih a kan phunhpiak ning a kan chimh ning kha te. Mah kha sermon na kha dang nih cun kaa dang kalmi nih cu kaa dang an lak ve ko la. Te kei a chimh ning cu kha pawl hna kha ti. Vei hna khi Jesuh ngan pakhat in pathum karlak kha part 12 tiang ka chim i hour 15 hrawng ka chim. I kha bang hna ka tam tuk ma ka chung bang hna khin Genesis ngan pakhat 26 27 28 hna kha te minung kha ser hna i multiply feel full te thei tlai u tefa tampi nei u ti kan Lai nih kan leh piak. Khi bang na khi kei Thiang Thlarau nih a ka chimh dan i ka hrilhfiah dan cun tefa tampi nei u zohkhenh hna u kilveng hna u ti Kha bang hna khi kha talei in cun tefa tampi nei kha taksa lei te hmaan ve hmaan ve ko. Thlarau lei zoh ahcun khi bang hna khi thlarau lei tefa tampi neih kha chim duhmi si. Atu bete bete album praise and worship album ka tuah Hakha in cu ka tuahmi cu kei kai fian ning ma kha atu translate Falam in ka leh Kawl in ka leh Mirang in ka leh lai i album pakhat kha pathum ah ka chuah la. Hla fungkhat kha G key kha A in ka sanh lai i G key kha F in ka ṭhumh lai i hla fungkhat kha fung thum ah karhter ding. Album pakhat kha album pathum ah karhter ding. Tangka na neihmi fangkul kha zakhat ah chuahter ding. A le 30 le 60 le zakhat. Khi bang hna khi atu ni set feel full multiply na ka te khi pawl hna khi kei te khin na ka chim. Hi cucaah Thiang Thlarau na kan chim na kan hruai ning bia kan chim ning kha ai lo cio lo. Na cu khi bang hna khi tuak ṭhan u law te. Pastor ṭuanmi, evangelist ṭuanmi, ramca ṭuanmi, Khrihfabu ṭuanmi, business a neimi, na neimi thilri kha multiply dingah Pathian nih an ser kha zohkhenh i karhter dingah tefa tam tuk neih ding theng kha si lo. Atu kei ka chung le hna ka tei hna kan ka u le khi fa pasarih pariat hna nei a za cang fa tam tuk nei lo nan zoh kho hna lo mi nan lam nan chuah lo nan re thei tu stop cang fa nei ka ti lengmang na tefa tampi nei ua kan ti ti ai lak mi nan um i he hlei ni nan nei an van ṭhan an van zat ahcun an i bawm i ṭha ve ko hen ta ka chim duhmi cu khi bang Bible na ka ti kei a ka chim dan kha kha pawl khi tefa tampi nei ding kha a ka chim lo. Atu thilri kan neihmi pawl thluachuah kan pekmi pakhat kha karhter. Thingkung kha kan pek i kha thingkung kha hau i kanmah nih ser i inn ah ser ding, sak ding ti pawl kha ti. Kan i fiang la dah ka ti kha pawl te kha. Okay, ka rak lan lai cucaah Salm kan donghnak kan pha. Mathai hleili 28 Peter zawn te hi kan donghnak si seh law ti okay. Peter hi ka hin Abraham le Peter hin kan donghnak kan rak dongh lai. A lar tukmi te kei kha zumhnak kong ah ka hin a ka chimh ning tein ka van chim lai i Peter cu timbaw chung a um i Jesuh nih keimah ka si nan thinphang hlah u ti tikah Jesuh nih Peter nih okay Bawipa nangmah na si ti cung in ka kalter ti. Jesuh nih Peter ra a ti. Ra a ti bak le cu a theihmi bak cun Peter cu a ke a hlan i lawng in a chuak le ti cung bak ah dah kal thluahmah. Jesuh lei ah kal ti Mirang nih kha okay lai in kal ko si ti lai ta fiang ko. Jesuh nih cun ra ngat tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cung a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh lei ah cun a kal ti. Jesuh lei ah kal thluahmah. Khoika dah ai tinhnak? A vision kha zeidah a si? A dream kha zeidah a si? Jesuh nih ra timi Jesuh sin kal ding khan a kal ti cungin zei in dah kal ka khan ti cungin a kal ti khawh. Jesuh nih ra timi Jesuh bia na kal ti khawh. A ngaingai ti lo cun thlarau mit i zoh ahcun ti cung kal lo dawh Pathian bia an dawh kal ko cu Jesuh bia an dawh kal ko cu. Jesuh bia na kal i a kal thluahmah ko kar zeizat dah hei kar hnga te. An i chawnh khe an i chawnhnak kha zoh tikah feet in tuak a si lo. Feet in zakhat hrawnghrang te pe zakhat hrawnghrang cu minung ti kan i chawnh khawhnak si rili ahcun hi ka hrawnghrang kha kal e ti i a va tlak kha Jesuh okay Jesuh nih a ban a chan i a chuah a ti caah a phak lai te tla ti ka fiang. Le kar tam tuk Peter kha ti cung a kal ti fiang ka zawn kha. Kha a kal chung vialte kha Jesuh a phak lai a tlak hlan chung a kal vial vialte kha a theihmi Pathian bia bak khan a kal. Nan dam cang timi a theihmi pakhat damnak an ei kalpi. Na si kho a timi a rak theihmi pakhat a kal le a si kho thluahmah. Asinain zeitik ah dah Peter kha ti a tlak? Jesuh nih ra a timi a kaltak bak i rili ti hi minung an kal bal lo. Ka pil kho, ka tla kho timi a ruah bak khan Peter cu tla ti kha fiang tuk. Cucaah zumhnak ṭhawng, zumhnak i kal timi cu Pathian bia i kal bak kha si ko. Pathian bia ning i chim bak kha si ko. Pathian bia ruah bak kha si ko. Pathian bia ning i i thawhpi kal bak kha si ko. Na vision, na dream kha zeitindah na kalpi la Pathian bia na theihmi bak khan na kalpi hau ko. Thluachuah kan pek a ti ciah thluachuah a ka pek la ti bak khan na kal hau ko. Cucaah Abraham kha Abraham hi minei mirum a rak si ti fiang. Zeicah a ram i a chuahtak bak khan tu meheh ti sal tampi he a chuak ti ka fiang. Cucaah a rumnak, a fimnak, a thiamnak, an neihchiah an in an lo, a kalpi ngam kha zei ruangah a theihmi Pathian bia bak kha a zumh i a kalpi ngam ko. A theih hnu lawngah a tuah, a theih hnu lawngah a kal. Theihnak loin zumhnak kar a hlang lo. Theihnak loin zumhnak bia chim lo. Theih ta loin zeitik hmanh ah rian ṭuan ai tim lo. A zumh fawn a theihmi kha. Cucaah Abraham kha cuka kal na ti a kal i mangṭam kum thum hna tlung kha. Te kum zeizat dah tlun ka kha ma ka zawn i sermon kal tikah cun ka rak kau te la kum zeizat dah mangṭam zawn ah um mangṭam fak tuk i a nupi hna ka far si ti kha khatiang lih a chim kha chim duhmi cu Pathian bia theih hlan lo chung cu a kal lo ai thawn lo Pathian bia a hngak zeitik dah chuak a ti ka chuah la zeitik dah kal a ti ka kal la zeitik dah thawh a ti ka thaw la timi bak kha a hngak Peter zeitik ah dah tlak Pathian bia a kaltak bak a tla. Evi le Adam kha zeitik ah dah rul nih a hlen hna le ṭihnak phannak an neih. Pathian nih nan ei ahcun nan thi la timi an theihmi bia bak an kaltak i nan thi la lo timi bia an ei bak in ṭihnak, phannak, launak an nei. Cucaah Pathian bia he hearing na ngaih lengmangmi kha ṭihphannak a ngaimi na si cun takhan num ko la kha. Hi vawleicung niu kut niu an um lo, bet niu lawng te. Bet niu na ngeih lengmang cu ṭihnak na nei lo, phannak na nei lai lo. Nan ei ahcun nan thi la, an ti ko mi na cian na ngeih na theih lengmang. Right? Cucaah ka hin man tong hna si law zumhnak ṭhawng timi cu hmuhmi si loin theihnak i kal. Zei bantuk theihnak? Pathian bia na rak theihmi, Pathian bia na rak relmi, na crusade i na rak theihmi bia kha i lawipi law, i nunpi law, i kalpi law, ihpi law, i thawhpi damnak ah hmang, sipuazi caah hmang, na family ah hmang, na biaknak rianṭuannak ah hmang, na pastor ṭuannak ah, evangelist ṭuannak ah hmang, na ministry caah hmang. Cucu mit hmuhmi si loin zumhnak in kal. Korin kuat nih panga pasarih Rom pahra lei sarih zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra. Pathian bia theihmi cu a zumh. Dawtnak in a kal. Te KM hai kan donghnak Chin Hill Song Ministry of Canada nih faith zumhnak kan timi le belief zumh timi nih a kalpimi statement pariat kan kan rak dong la. Faith walk with God. Ka ti zumhnak faith kan timi cu ho he dah rian a ṭuan? Pathian he. Zumhnak i pastor ṭuanmi na si lo cu na zumhnak i evangelist ṭuanmi na si lo na zumhnak i biaknak rian ṭuanmi na si lo zumhnak hmang lo i ram rian ṭuanmi na si ahcun Pathian he rian ṭuan ṭimi na si lo. Na fim, na thiamnak, na tlinh ruang i ṭuanmi na si. Faith walk with God. Faith walk with the word of God. Na zumhnak kha zeitin na ṭhawn lai? Pathian bia he an kalṭi lawng ah ṭhawng. Pathum palinak faith walk with belief, trust. Pathian bia na theihmi bak kha na zumh bak in na trust bak kha hnangam te bak in na um hau. Faith walk with hope. Nai ruahchan bak hau. Zumhnak kha zeitindah nangah kha Jesuh nih an chanh an khamh cang timi na theihmi kha na zumh i na zumh hnuah ruahchannak an pek. Zei bantuk ruahchannak ka thi ahcun vancung ka kai la. Paruknak faith walk with action love. Zumhnak cu rian a ṭuan i ṭuannak in a langmi si. Dawtnak in a ṭuan. Zumhnak cu tuahnak um lo cu thi ti. Na zumhmi, na theihmi bak ah na tuah in na kal hau. Na tuah tikah zeiin dawtnak in na kal hau. Faith walk with faithful, obedient, humble, discipline. Pariatnak, faith walk with vision and dream. Na dream neimi na si maw? Vision neimi na si maw? Sipuayi nganpi nei ai timi na si maw? Tefa nei ai timi na si maw? Biaknak dirh ai timi na si maw? Ti ministry dirh ai timi na si maw? Evangelist hna tuan ai timi na si maw? Pastor tuan ai timi na si maw? Zei bantuk vision dream dah na nei? Tlin na duh maw? Cu pawl cu tlin na duhmi, phak na duhmi, si duhmi cun na pha ko. Zeitindah na phak khawh la? Na zumhnak na neihmi kha hmang law zeitin na hman lai? Na theihmi bia kha Pathian bia si hau. Na relmi cauk kha Pathian bia si hau. Na ruahmi kha a thianghlimmi a ṭhami na ruah hau. Cu tikah na character na kalpimi kha actor pakhat ah na rak chuak kho lai. Lampi ah na tang la lo. Vision le dream hi a dang tein study ka rak tuahmi um ka rak chim ṭhan te la tam deuh in kha tikah kan i fiang chin te la. Dream le vision timi kei hi vision le dream kalnak kum 14 kum 15 rak tling cang i atu hi ka dream le ka vision khan rak tling thluahmah a ka chap chin lengmang tu hi Pathian nih. Atu ni zan hrawng kha hla te zong ka van phawt. Atu hi 14 song praise and worship album ka tuah cuahmah. Hakha ka dih cang. Nizan kha closing ka tuah, vocal ka duhmi kha ka hmu pa dih cang. Atu hi hmaizarh cun hla phawt caan, Bible Pathian bia phawt caan te khan ka rak ra hla he bia he ka rak phawt lengmang te la le dawi khawh kal khawh zong ka rak zuam ve. Okay, cutin ka rak khar la te. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Part 3 ready si cang ka rak chim lai. Part 4 ah ka rak khlo khawh te la dah ka ti. Oh, part 5, sorry. Part 3 le part 4 hi ka chiah cang i a hnu le hmai ka van ṭhen lai i rak ṭhut khawh cang. Thaizan ka van din lai, kip zan ah ka ra lai. Tutan zarh Saturday hi faith belief lim khawh ka rak zuam lai. Hmaizarh khi the Hmaizarh hi vei luh khawh ka rak tim lai. Jesus Christ, Jesuh kong luh khawh ka rak tim te. Okay, cutin siseh, kan lawm tuk hringhran. Na zi pakhat tu minute ya 15 hrawng ka chim za ko. Pa tuan ka chim zat hrawng ka si. Okay, kan donghnak ah thluachuahnak ka van in pe rih hna lai. Atu hi vanlawng cung zong num kho men, ihnak zong num kho men, rawl chuannak zong num kho men, ralram zong a num kho men. Jesuh nih Johan 14:27 ah daihnak kan chiahtak hna ti, keimah daihnak kan pek hna ti. Vawlei pekmi daihnak si lo, na nungak na tlangval nih pekmi daihnak si lo, na nu na pa daihnak pekmi si lo, Jesuh nih a kan pekmi amah daihnak kan pek. Cu daihnak cu atu opening close ah kan pek lengmang a biapi tuk. Pathian nih thluachuah an pe hna seh tinak in thluachuah an pe hna seh ti i Jesuh min hman i hi pawl pek hi a hmual a nei deuh hmang hna seh. Nan fale kha nanmah nih thluachuah pe hna u. Ram khi nanmah nih thluachuah pe u. Pathian kha thluachuah pe tiah hal hlah u. A pe kho nan si, come on. Hi na ruahnak rak thleng rak ruat pah tung zan ni ah hin. Okay, let me close. Peace be with you. Na thong chungnak kha na donghnak si lo kha peace be with you. Ni khat khat na chuak te la kha. Na sizung kha na umnak kha na donghnak si lo peace be with you. Healing is there. Is already there. Peace be with you. Ralram numnak kha ral kha na donghnak si lo kha ral an dai te la. In the name of Jesus, amen. Be blessed financially in the name of Jesus. Be blessed physically in the name of Jesus. Be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Pathian cung kan i lawm tuk hringhran. Nan cungah thar in daihnak um ṭhan ko seh. Thlarau lei in, zumhnak lei in a ṭhangmi hung si ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Taksa thinlung dinzia thiammi Jesuh nih a pekmi daihnak a hmanzia thiammi si ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Chawva lei thluachuah nan neimi tangka a karhter zia thiammi si ko, a hman zia thiammi si ko, a tinco zia thiammi si ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.